Udah jalan dari pos 7 kilometer 2 jam cuma dapat pemandangan indah. Oh, tuh. Tuh, lihat indukku. Wah, danaunya kecil, ikannya banyak. Banyak yang foto-foto. Tuh. Ada pula yang camping. Tuh. Dan yang bikin sebel tuh. Santai banget hidupnya tuh. Camping begituan tuh. Tuh. Di tengah kabut tuh. Bukit-bukit tuh, kabut tuh. Kabut. Tuh. Tuh. Cisadon nih. Punya kerjaan cisadon.